Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Non ove kimi pen Karbi alunjir kelun thek alunsepo alunsepi atum, lunsepo Sarlongki Timung lapen ke lunsepi Santi Teronpi, alanglitum banghini kelun rapet mate pachethak rapet kelun alunjir non Lamkan Arjan akimi kabonda pon dopon-ik. Labangso Lamkan Arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-ik longji lake non ove kimi pen Karbi Lamkan Arjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum, Thare, Rahul Bey lapen ke Sami Monjir Senarpi. Sim bondo nanglong pe private kanghon kaiketa doverji ne nanglong. Nang sim bondo ne long pe private ri kanghon kaiketa dover to nang ne long. Doverji nanglong ne kayar jon seng nangchethe vertu kanghon. Labangso alunjir music director abangphu lake Nongnam Chethangklong music director abangphu akehai Probin Rongphar, alangli ke Chingrum Studio pen. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kepi abangphu lake lunsepo Sarlongki Timung. Labangso Lamkan Arjan along director of photography abangphu lake akehai SK Kramsa. Direction kethandun abangphu lake akehai Thomas Ronghang. Labangso Lamkan Arjan producer lapen ke editing abangphu lake akehai Pankaj Teron. Labangso Lamkan Arjan lang-ik mepikji lapen ke ilitum kadokave setame prapjin pen labangso Lamkan Arjan setame Pankaj Official YouTube Channel along setame lang pon-ik long daprangpo. Pini a-video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ik pusi ning chethe pon-iklo. Tangte pini video ke pon-iklo. Kardom.